Bible ere he o e ba le batho ba ba yang moya wa ona wa re o ya ikwa ba se le modimo kare ba ya imena ba ithabisha ka lefela haleluya ha o thushi o tswa ka masa ba ratehi le thora maroko le dula modimo le re modimo ba ratwa bae o ba nia le ba tshwere ke boroko ditemana ke dire shofatjang o tshwa mathiba di re ka khonte kenyo ya mmele ke mpho ngwana ke ne o etswang ka kwa o wa tswa o ka re re bolla ka diniwo tša utlwa ko modimo ra boela ko chapter 12 ya sefela e reng o re nie o thabela ke o di ratang ka o fela thato ya modimo e dule e phethagala gore le rena re le bana ba hae re kgone go kgethega haleluya le a tseba mamathiba o ka reng ke be ke bolela le lena motswadi ka gore ke mathomo ke le bona ke le tsebe ke tseba mogala wa lena ka gore le mola mo kopane re be re dutse re ba le dithapelo tša sephiri le bona ba itla ba re thuša mo re beng re tlhaelelwa gona jale mamotla re ne le lethabo gore re ka re re ka bolela le lena gore le lebelele basadi ba bangwe ba borapedi bao le ka ipapetšago le bona bao le bona modimo a kilego a ba etela ka re ya maphelo a bona a ba šofatša ka bana ditemana di re mosadi o a beng a reela leina la Hanna bibele re wa kileng a sokolola go ba le ngwana o bile le keno ya bile wa idi ya habola le moprista kwa ngwakong wa thapelo a re he modimo mo o nna ka dia ka kgauelo le nna ka ba le ngwana ruri ke a netefatša gore keno ya mathomo ko gore ke tla motšea a yo dula ka re a phuthe goba kerekeng ya modimo a tlhankela modimo bophelo ba gae ka moka ebile go na le ye nngwe keno ga di felele mo ye nngwe ko gore le mo godimo a tlhogo ya gae o ka sekebe wa ba wa dula le gane ge mosadi a ba bolela mantšwa o ba nyaka go netefatša gore o tla tšea bophelo ba ngwana a bogafela modimo gore modimo e be yena a tšwetšago pele bophelo ba ngwana ntle le go mogafela mophelo ba ngwana matsogong a baporofeta le baruti ka gore le bona ba ena le maemo a ba fetang ka re ya ona mara modimo ka nošego ka tšea ngwana wa mme a ka re ya diatla tša modimo ke yena ka go thušang go godišetša ngwana a le ka fase ya ngwako wa modimo ke mo ke re tsenang ka ra dieta motswadi tša basadi ba borapedi ba bangwe ba kile ba lemoa gore dilo tša go tšea bona ba ba iša magareng di tla ba tshwenya baratei ba kwa gore ba re go na le morena Jesu wo le yena a beng a le kwa tempeleng a ruta lentšu la modimo ba tšea bona ba bona ba ba fara difaro ba sepela le bona phuthegong ba ya ba re morena re tlišitše bana gore o ba tshware lentšu la modimo le le phelang le re wa ba le banna ba bang ba ganetša ba porista gore ee le sango moruti o theoetse ka morena ke a swa ka mme fela a galemela barutiwa le sang basadi ba tliša bana gore ba tle ba tshwariwe ke nna ka sebele ka gore mmušo wa modimo o tshwana le bana amen a ke ba ke tsadimo tsadimo ya matho bana re no ba tšeang re ba bušetše kwa batswang bana ba tswa kwa o modimo a re bušetšeng bana ba borena ko modimong ke mo ba tla golago ba tseba go ikokobetša ba batho gore ba kgone go gola halleluja bana bangwe ba borena ba timelelwa ke tsela ka gore ba sa tsebe modimo e sa le bana ba ratege jale ge le ka ba bjana mo go tshwanetšeng ba tlo ba jale ka difate tše di hlomilweng ka re ya metsi di nošetšwe
rutiwa ka metla mathiba ke metsi ana a lutšeng a le gona bjale le lena ba beng mo lentsong la modimo le dutšego le le gona gore bana ba lena ba se ka tlo kgalwa go tshwana le bana ba bangwe ba kwa distrateng ba go sekwe se molomo wa modimo o se bolelago mara ka mannete ke a netefatša gore ga a ka dula mo lena le le go gona ruri re na le baporista ba ka moso ba batlang halleluja le setšhaba se se tla go tšea kereke ya rena ya apostola sa iša pele taba ya eka ya mafelelo batswadi ba ka ke gore ga re motshepeng morena ke ena fela wa ka re tshedišang ka mogau wa e ka re ya maemo ka moka batswadi le rena re ka bea botlhatse ba gore modimo ka mannete ke kgoši halleluja go botlhe ba lesaneng le metlhaelelo le ba ba lebolelago ka gore bana ba se gona mo go lena le na le mabitso a rileng ga gona se se palelang modimo bana beso le batswadi ba ka ge le ka mo kgopela modimo ka thapelo ya go itokobetša le go leboa ka lefa batswadi tloang kwa le yang gona le o nyaka bana gona boelang kwa go modimo le tla mo hwetša ngwana ge le monyaka ge o ena le metlhaelelo ya malapa ge le inyaka boyang kwa go modimo ke ena fela wa ka go le thuša amen